Yo mana tu Roy? Memang jongkik Tuan Baru ko. Tapi lah saya katakan tidak sengaja, kata saya. Tadi kan minta sorry. Si Tamrin tu tidak perlu banginyo kan siram muka tutu dah. Malah sambil menjawab di pejonyo galak. Jadilah kami tidak perlu bangin doa, tapi taruhkanlah ceritanya. Biarlah sorry malah sekali kok. Bana tu Tuan Baru. Jadi apa kata si Tamrin sudah kan siram tu? Oh, waktu itu inyo mengecek sambil galak serupa awak kini kau lah. Muka suik kami bukan banci ke mamak, mak. Tapi nak mengajar mamak tu banci katanya. Indak orang jadi-jadian tu don. Kalau cara awaknya bujang gadi, mak. Nak keceknya pula Lah tahu serupa itu. Apa kata Tuan Baru? Apa leh? Tak paranga malah dan ninyo. Apa pom dikejar banci dan kironya. Sudah itu 10 dan galak sama jenyo. Ande. Ayo mana banyak nang ganji ada Tuan Baru. Sakit paru murid galak dia tadi Tuan Baru. Galak si galak dong menan. Tapi janji tadi jangan dilupakan saja. Ayo Remenan. Cerita dah Mas Raya tadi. Alah, iyo. Ceritanya tu sampai ke Setiong bagai tu Tuan Baru. Indak apa tu doh. Kalau paralu sampai ke Sabang Merauke bagai apa salah. Masya Allah. Lah 30 panggilan Tuan Baru. Tapaso lain kali saja taruhkan cerita Mas Raya tu tunya. Kamu saji wak dulu. Walah. Kau indak malu je takut ke Tuhan lah sudah kadang mainan ni dan kemana. Kau pangakan Tuan Baru. Kau ambil di nalangang. Kau indak taluk di nalangang aja nalui malah dia lalukan. Agak apa gayung apa kau tinggam Tuan Baru? Indak gayung je tinggam tu di mana pula jali dan tu. Mari cabu buat serakkan ke mukanya. Kan lalu itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukurlah le adojo malu je takwi ke Tuhan dek Tuan Baru. Indak jadi menyanyi ambo jadinya doh. Kini kan itu bana nalah kurang demenan. Orang lebih banyak takwi dan malu ke manusia daripada ke Tuhan. Makonyo penyelewengan jo kejahatan bertambah banyak. Tak masuk penyelewengan otomatis pajak ya ndak Tuan Baru. Alah jangan didengar aja le Tuan Baru. Sembayang lawak dulu. Orang lah sudah azan tu Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita bisa bersua pulau jo lagu dan kucikak Tuan Baru jo siroi nang kaduo. Jangan lupa cari kaset CD dan VCD-nya. Tapi jangan dibali nan bajak, cari nan asli. Ayo tu menan. Banyak anak bajak tu gini. Ayo Tuan Baru. Sebagai penutup, kita minta pulau Tuan Baru jo siroi balagu cik lagi dulu. Baiklah Tuan Baru. Zaman kini nangko semakin bertambah gilo. Banyak orang pan yang
mamikiakan dunia nangko. Elok kita danga lagu kucika si Sultan Baro. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Bisa jadi ube kalau sedang sakit kapalo. Parangahai Sultan Baro bamacam sajo ulahnya. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Zaman ini nangko semakin bertambah gilo. Banyak orang panyang nan stres sakit kapalo. Daripada pusing mamikiakan dunia nangko. Elok kita danga lagu kucika si Sultan Baro. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan Baro. Bisa jadi ube kalau sedang sakit kapalo. Parangahai Sultan Baro bamacam sajo ulahnya. Kalau kita mandanga galak tak keke di buenyo. Pade pade pulo lagu kucika si Sultan